Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm hnub no kuv yuav tuaj mus txiav tshuaj na. Lub sij hawm no kuv tuaj txiav tshuaj kho raum na. Yus lub raum muaj pob zeb lawm ces kho siab kawg na, yog tsis muaj tshuaj. Lub sij hawm no kuv tuaj txiav na, tuaj txiav cov saum no na. Cov saum no na, me ntsis pos pos huab ces tsis pom tseeb na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no kuv coj peb mus saib saib tus ntoo zoo li cas na. Kuv coj peb mus saib saib tus ntoo zoo li cas na. Tus ntoo ces zoo li no xwb na, cov nplooj zoo li no na. Cov no na, cov no na. Cov tshuaj ces zoo li no na, cov nplooj zoo li no na. No na, cov nplooj nws zoo li no na. No na. Cov no yog cov liab na, yog cov ntsuab thiaj li yog na. Sim no kuv coj peb mus nrhiav seb puas muaj cov ntsuab na. Cov ntsuab tsis tshua muaj na tsoom phooj ywg na. Tus ntoo yog tus no na. Ces kuv mam sim daim tawv saib, peb saib daim tawv liab los daim tawv dawb thiab na. No dawb paug no na. Nej sim yog ib txhia yog daim tawv no daj daj na, ib txhia yog daim tawv saum no na. Daim tawv saum no yog daj daj mas txhob txiav na, tsis yog hom zoo na. Ces lub sij hawm no kuv yog tus kua, kuv kua kuv xwb ces tsis muaj twg tuav ces ib me ntsis kuv txiav tau tso kuv mam rau rau peb saib ntxiv na tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no kuv muab txiav vau na tsoom phooj ywg na. Kuv muab txiav vau li qhov nej pom no na. Tus no nws zoo, nej saib zoo ib tug ntoo dog dig no xwb os, tiam sis nws mus tim rau peb yam na, tshuav peb yam na. Tshuav peb yam na, tshuaj kho raum na. Tus tshuaj no zoo kawg na. Tus tshuaj no kuv mus kawm kim los kawg na. Tus tshuaj no na. Ces lub sij hawm no peb saib no xwb, ib pliag kuv mam rov qab tso ntxiv rau yam thib ob peb kuv mus txiav peb saib ntxiv zoo li cas ntxiv na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no kuv cov tshuaj no cov puas tas kuv ua nram, peb saib no cov no na. Lub sij hawm no kuv muab lwg tawv na. Lub sij hawm no ces kuv muab lwg tawv kom dawb na. Nej saib thaum pib mus txog thaum xav nej thiaj paub tias cov tshuaj no yuav zoo li cas thiab li cas na. Kuv yuav qhia kiag thaum xaus hais tias cov tshuaj no yuav zoo li cas na, thaum yus txiav tau coj los txog nws muab thaub na. Ces lub sij hawm no kuv tseem mus yos thiab ces kuv tseem tau qhia kom peb siv na. Kuv tseem qhia tias cov tshuaj no zoo li cas zoo li cas thiab na. Hnub no pos huab kawg na tsoom phooj ywg na. Pos huab kawg, nas noog quaj noog ntwm na. Twv dawb dawb li no na. Rau tus yav ob ntxiv na. Muab twm kom huv si li no mas thiaj li tsis pluas na. Daim tawv muaj kua mis heev na, tus phooj ywg na. Daim tawv muaj kua mis heev mas yuav muab daim tawv no twm pov tseg na. Ces lub sij hawm no kuv coj peb saib li no xwb na. Nyob zoo ntxiv na tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no yam no na, yam lub plawv uas nws ua ib niag ntxov koom no na, ua tsis tshua tseeb na. No na. Yam lub plawv uas nws ib tug ntxov koom no na. Ces yam no na, ces yam ua ib tug ntxov koom no na. Yam no, yam no ne, Cov nplooj kuv mam tso peb mus saib ntxiv na, yam no yam thib ib, yam thib ob na. Yam thib ib puas tas kuv twb tso peb saib ntxiv na. Ces yam no zoo no na, lub plawv ua ib tug zauv koom li no na. No, ib tug zauv koom li no na. Ces yam no tod yam puas tas na, tshuav ib yam thiab tshuav ob yam na. Ces kuv mam coj peb mus saib cov nplooj thiab zoo li cas na. Cov nplooj yog cov no na, cov phooj ywg na. Lub sij no cov nplooj yog cov no na. Cov qab nplooj me ntsis daj daj no, me ntsis daj daj liab tsheb na. Cov nplooj yog cov no na, txoj hmab puas tas kuv tso peb saib saud, cov nplooj yog cov no na. Nej kav tsij saib thaum pib mus txog thaum xaus seb yuav qhia, yuav siv li cas li cas tus mob ntawd, qhov mob ntawd thiaj li yuav zoo na, thiaj li yuav zoo es yus thiaj li nyob kaj siab na. Ces lub sij no kuv coj peb mus saib dua yam peb ntxiv na. Tsoom phooj ywg no peb saib yam peb seb zoo nplooj zoo li cas na. Tsob ntawm no na, tsob no na tsoom phooj ywg na, tsob no na. Ces lub sij no ib pliag kuv txiav tau luag los no kuv peb saib ntxiv na. No na, txiav tau na tsoom phooj ywg na. No na, thov kom kuv mam coj peb saib ze na, thov kom ua ib yam yam na. No na, thov kom ua ib yam yam li no na. Lub cev no zoo no na. No, yog nkaus cov tim no na. Yog nkaus cov tim no na. Yog nkaus cov tim no na. No na. Ces lub sij no peb saib li no ntxiv xwb, ib pliag no kuv coj peb mus saib yam plaub seb zoo li cas thiab na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, ib yam tias yog yam no na. Tsob no na, cov nplooj zoo li no na. No na, cov nplooj zoo li no, ho qab nplooj zoo li no na. No na, qab nplooj zoo li no na. No na, tsob no tsis ua ntoo na. Nws kuj ua ntoo thiab me ntsis ua ntoo me ntsis ua hmab na. No na, kuv nyuam qhuav mus txiav no los na. No na, no na, txiav nram no los na. Fab kawg li, thaum kuv mus txiav kuv tsis thaij na, fab heev. No, fab kawg li. No hauv ces yog qab tsuas xwb na. Qab tsuas tob heev na phooj ywg na. Ces lub sij no peb saib li no na. Ces lub sij no ib ntsis kuv txiav tau tso kuv yuav siv qhia tus tshuaj tias yuav siv li cas li cas na. Ces ua tsaug rau tsoom phooj ywg uas pab saib kuv na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, lub sij no kuv txiav tau tag los li plaub pob li qhov nej pom no na. No na, cov no no ces muab coj los phua na. Cov no ces muab phua ua tsib rau txauj na, tsib rau txauj, ho cov no ces muab phua ib yam nkaus na, cov no ces phua ib yam nkaus li. Ces muab coj los sib tov na, muab coj los sib tov kom sib npaug zos ces muab coj los rhaub rau hauv lub lauj kaub los yog ib lub tog raj kuj tau na. Muab rhaub rau hauv tog raj, muab rhaub rau lauj kaub ces yus mus teb, mus liaj mus teb ces yus muab ntim cov hwj npo no coj mus haus na. Yus ntshe mov noj ces yog cov no si xwb na. Thiab yus haus dej ces yeej yog cov no xwb ces tsis ntev tom qab ces yus haus tag cov no rau ib ob zaug ces yus yeej xam pom tias yus qhov mob ntawd zoo lawm no na. Cov no nws liab liab li no na. Cov no ces nws liab liab li no na. Ces yus yeej xam pom tias yus qhov mob ntawd zoo zuj zus lawm no ces lub sij no kuv qhia no rau peb cov uas twb paub lawm no ces tsis cas, ho cov tsis tau paub kuv qhia rau cov tsis tau paub xwb na. Cov tshuaj no nws tsis yog yooj yim txiav thiab na. Nyob rau hav khaub hav tsuag xwb, yus tsis paub ces yeej yog tsis tau cov tshuaj no los siv ib zaug na. Yus muab phua ua tsib rau txauj ces muab coj los sib xyaw ua ke, muab rhaub haus coj los tej lauj kaub kais, muab rhaub kom tau ib kaub kais tej, yus muab ntim hwj npo nqa mus teb rau mus haus na. Ces yus haus tsis ntev ces yus qhov mob uas yog mob plab koj ces zoo lawm na, mob raum koj ces zoo lawm na. Ces ua tsaug ntau na, nej ho pab nias tiv tas rau kuv thiab, tsaug ntau na.